Y cuando vemos que se hunde el chip, le damos un toquecito pequeño para asegurar que ya está bien soldado. Después lo limpiamos todo bien para instalarlo de nuevo en el marco y ya estaría listo para probarlo. También le dijimos de cambiar la pantalla y que no le íbamos a cobrar por la mano de obra, ya que estaba abierto, pero el cliente no quiso porque dijo que solo iba a utilizarlo para emergencia. Y si tenéis alguna duda podéis consultarme clicando en el link de mi biografía. Y antes de nada, no olvidéis seguirme, dejarme vuestro queridísimo like. Mi nombre es Samuel, el que repara los móviles en España. Y como veis, todo funciona a la perfección. Solo nos faltaría cerrarlo.